Historia navideña, Mombe'u arareñóiguigua. El cruce de los caminos, Tape joasaha. Ohai guaraníme David Galeano Olivera. En una Nochebuena a minutos de la Navidad, un anciano medita solitariamente junto a la ventana de su aposento. Con mirada angustiada mira al cielo impasible, brillante, lleno de estrellas, y la tierra silenciosa envuelta por el suave viento. No hay en este mundo un corazón tan árido como el suyo, ni un alma tan atribulada. El sepulcro se abre ya ante sus pasos. Él se encamina a la cima y nota asustado que por bagaje de su vida no trae más que un enjambre de errores, un cuerpo quebrantado por las enfermedades y un alma envenenada. Peteĩ pyhare marangatúpe, arareñói mboyvemi, peteĩ karai tujami oñepy'amongeta ha'eñomi, ovetã ykére, ikotykehápe, omaña kyhyje yvágare hekokirirĩguasúva, ojajáiva, henyhẽva mbyjakuéragui, ha yvy ape katu ikirirĩ ha oñañuã yvytu kangy piro'ýpe. Ndaipóringo ko yvy ape ári peteĩ korasõ inandivéva imba'évagui, ha peteĩ ánga ikatuva'erã oñembyasyve ichugui. Tyvyty niko ojepe'áma ohóvo henonderãme, ha'e ohupytypotáma hembe'y ha ñemondýi reheve ohechakuaa hekove rapykuere henyhẽha opaichagua jejavýgui. Hete katu hasykatupaite ha hi'ánga hekotyaipa. Como espectros aterradores se arremolinan en su memoria los días hermosos de la juventud, aquella espléndida mañana de mayo en que su padre le puso por primera vez en el sendero de la vida desconocida por él, asimismo aquel momento fatal en que él, el joven de sonrientes esperanzas, pisó en vez del camino pedregoso pero apacible de la virtud, aquel otro de la voluptuosidad y del error, camino que le prometía el gozo, pero lo precipitó arteramente al abismo. Una pena indecible tortura al corazón del anciano cuando grita sollozando en el silencio de la noche, si pudieran volver otra vez los años de la juventud. Oh Padre mío, colócame otra vez en el cruce de los caminos de la vida para que pueda elegir de otro modo. Póraicha ohasa iñakã rupi umi ára porãite imitãrusúrõ guare, ku jasypo pyhareve jajái asy, itúva opoírõ guare chugui oguata hag̃ua ha'eño ha ijehegui ko yvy ape ári. Teko ha'e ne'ĩra oikuaa guasúva gueterei. Upéicha avei ku pa'ũ hekojetu'úva ha'e mitãrusu henyhẽva pukavy ha kerayvotyeta porãgui, opyrũrangue tape hasyvéva, py'aguapy me'ẽha tekokatu rape, oguatákuri ambuére henyhẽva tekojerovu ha jejavýgui, tape gua'u omyenyhẽtava heko vy'águi ha upevérõ pya'eterei ombosyryrýva chupe yvykua gotyo. Peteĩ py'arasy japyra'ỹva ohapy pe karai tujami korasõ, omohasẽ chupe ha osapukái upe pyhare ikirirĩ asývape, ikatúnga'u ra'e ambojevy ára ha aikojey mitãrusúrõ. O, che ru, chemoĩjeýna tape joasahápe aiporavo hag̃ua ambue tape. La queja del anciano se pierde sin respuesta en el silencio de la noche. No tendrá ya ocasión de elegir, pero tú, amigo mío, estás todavía frente al cruce de los caminos de la vida. Tú puedes elegir aún el camino recto. Karai tujami py'arasy oñemondéva tasẽme oho ha okañy upe pyhare kirirĩ guasúpe ha ndohupytýi ñembohovái. Ndorekovemo'ãvéima pa'ũ oiporavo hag̃ua. Ág̃a katu nde, che irũ, reime gueterei tape joasaha renondépe, nde reiporavokuaa gueteri tape ikare'ỹva. No seas primavera sin flores, no seas cielo sin estrellas, no seas una persona sin nobles ideales. Aníke oiko ndehegui arapoty ijyvoty'ỹva, aníke oiko ndehegui yvága imbyja'ỹva, aníke oiko ndehegui tekove hekokatu'ỹva. Del Monseñor Tihamer Tóth, autor de El joven de carácter. Feliz Navidad, vy'apavẽ arareñóire.